Þegar þú skal tvö mörg, leggur upp eitt, fjögur, eitt sigur, er ekki bara nokkuð gott dagsverk? Jú, ég myndi segja það. Hérna, hversu ekki verið mikið sigurleiki okkur sumar, þannig að við erum bara gríðlega ánægð með. Þannig fyrir að raðinn mörgum, það voru svona hausverkur framan tímli, hvað hefur svona breyst síðustu leiki? Ég meina, einu marki fylgi oft fleiri. Og við meina það var bara ekkert að detta hjá okkur í byrjun tímabils og það gat nú ekki gengið þannig endalaust, þannig að hérna og við státtum góða leik síðast, komum vel í baka móti góðu liði, þannig að við komum bara með svolítið sjálfstraust í leikinn í kvöld og hérna, já, það ég held að við sést. Þið mætið hérna á sumir sig erfiðan útivöll og kemst svona labbið yfir andstæðingin, hversu miklu hefur Ingoma Willums breytt fyrir liðið? Jú, bara, ég meina að það hefur gengið vel síðan tók við, þú veist, það, hérna, er ekki þessi klisju, það er ekki hægt að láta, það er ekki hægt að reka 20 leikmenn, en hérna, þú veist, eins og segja, það var bara eitthvað trækt hjá okkur og vonandi er þetta komið í gang. En lítum á spilamennskuna í ykkur í kvöld, hvað fannst þér svona, hvað varst þér ánægðist um það? Ég við vorum að skapa svo sem fullt að færum. Og nýta þau og hérna, þeir voru í sjálfsög ekki að gera mikið. Og höldum bara haus og fókus og þó sem við fáum okkur mark hérna snemma eftir við komast í 2-1 og hérna, ég bara ánægði með það, tek það með úr sinni leik.